Hello Mising réngam, noluk akou appíngém kumpasudung Mising Facts Video and Information Channel sopé. Noluk appíngé kindubo Bichitra Jimem. Dhemaji jila sok Jonai area tok konéng kok gai bí. So bí longko okkesul sikang émna nolu appíngé kindupa premor karone. So ghotona dok lo ekta voice cover video ektangko aipé viral la dungai, mane Bichitra Jimem kapé luposukan, kapé luposuman, kapé last luposutergel phone ném kot katikan émna. So dé 100% dok 100% ko fake video gai, nolu appíngé kindubopé. Séko dé voice ém cover kaji bísin ngok bhul émna lusutak kubong. Odokké supak Bichitra Jime ké ménam dok call recording ektangko aipé viral ladung. Édé nolu call recording dém tatla agai bujisuyé séko kapikan, sé okko kapila okko kapiton. So nolu édé supak voice cover ném ajjoko tatpoto. Toi, okkoi? Kaling. Odokké édémpé ngo, édémpé rodom akou, édémpé kangkanopé luposulai. Longkon dom kubo, longkon dona umbal long dom na. Umbal long dom kangkanopé luposulangkula édémpé exam bipenam, émna bí exam bikol lukang dé, exam bikol gíyai ko émna call, gíyai, gíyangge ko call iko émna lukang. Na. Dodom ngo aiyé, émna ngo akou katigela, odok édémpé katidak pasot 9ta ne 10ta bojat ai. Odo 9ta ne 10ta bojat bí, ngo okai bai bí, émpé Berubari case lo okai la serious dung émna. Dhemaji medical bomna, odo ngoluk o bílang ngo gíkai. Luto. O bílang ngo gídodom odokké majot do bí, majot bo pídodom Silapathar dugbar dodom bí call daga koi exam bingapto bomna na. Odok bingapto bom aiyé émna ngo Dhemaji gídak, édémpé bai bí medical serious la dugbom da, o ngonné sokké gítok da émna luka dé. Odokké single call iyé ko émna na. Ké Dhemaji píla, pílak loge loge ajjok dur asulak loge loge bí call doku gípítobo émna na. Odokké ngolukké gípítobo émna ngo akou édé agom idém tatdungku na no anna, anni dé phone dé switch off gel okolok gíkan émdun na. Na, na, to. Odo akou bí lusukang, odo akou ludak poisa lagidang né émna dé. Ma ngo poisa lagimang, ngo okkosin lagimang, no phone dém switch off gel okolok gíkan édémong luto émdun na ngo na. Ké édémpé tanda tanda do ém bí poisa dém lagidang né émdak. Akou ngo mésudu manai ngo wai ka koros dém bí midak ngo bí okolok poisa dém paton émnai. Odokké édémpé ludodom mane bí last dom lulen sukan na, édémpé ajon dém, bí ajon dém rukin toba room no kai mana geri kolo bí bokang na na. Odo mane ngo pura doubt kawon na, bilaman ngo poisa lagidang na na. Kan nolum agom dém supak lunga biyan na, real agom dém na. Ayo. Odokké édémpé Dhemaji pídodom édémpé call langku luposulangkulai. Édém lutoi wada édém pídodom no kapila aiman ager dém gígo minyen émna ngo. Mane angling sala émpilaman ngo poisa lagidang émna angling sala aiyé no aiyop dula émgela édém bulum pindém ngo lagimang émgel katito dé. Odokké díng mémunsul dung, erokké díng mémunsul dunggel édémpé aiman ager ko gídodom ngo tu kal dulamang ba notom kal dulamang ai aging ménam dém na. Édémpé lugel ngo direct katigel block luton na. Block luge agot dokko ba édémpé block kam suda geng kam sumole block kam sudang na. Odokké édémpé ludodom mane édémpé ngo yuma dopé mane bí ngo call sin tokumang, bí ajon arum kuli do call gen ngo mokkai dagai, ngo luposin sutokumang ai émpé ngo time pamal medical lo olop duk panam pida. Time pamal émpé ngo call ikom na ngo marsudung na. Odokké édémpé rodom ngo tadde tokubo na édém pisang na na. Odom are ngo to ko golti sin kamang édém ngo pemine ngo lukan ngo lagidan ma wo na sin ngo lutomang na ngo lukan édémpé ngo masul dungkun na. Odokké mélo mane real doi dém bí adum ngo call dungkubo dé, siyam nama ama. Noka gute kone noka loi noka recording mane bím kone ro recording pé last-ot proman dina pé. Édémpé recording kamang sé kono médang ai ngo tu mépagi kom na mémang bí édémpé siye pam na ménam kamang. Notu bím problem, notu bím aipé géma tu bí nije na block ka kane bí nije moise notu sito kom na lumang oi na. Édé ngo tu okkosine émang dun ngo sitom nasin lumang, no ngo lagidan ma om nasin lumang ai dé. Mane block dé mane প্ৰেমৰ ক্ষেত্ৰত হয় আৰু মানে কেতিয়াবা আগৰ ফালে block dé মানে যদি আগে দৈত্য লুকাইছিলা তোমাৰ গোটেই গল্টি না লুকাই মানে চব বস্তু নাই লোকল কিমান নাই লোকল কিমান প্ৰায়ভাগ কিন্তু মানে Bíkké dé koboloi gole bíkké nijor ijjot morise dé. Bíkké dé odokké kone dém bík ajon gídon dém mélom ngo tallen dungkune, édémpé Ruksin gímang, Pasighat gíka, édémpé okai Boikunthopur bokko ako, Simen Chapori bokke, okolokke ako, ako karbom na. Ko annyi dé lang, koné annyi dé gíkam na na. Édémpé kobor dém ludung kuna koné dok recording dung nolum ngo malik biyan na. Odokké édémpé ludodém mane ako ngo lul matak Boikunthopur bok kodém mane okkai míloi ajok gíjon sunam, édémpé gígojon sunam, lupo sunam okkai míloi nom ngo direct ngo pagiku okko sinam mangam na na. Aro agom dém nolum lusudung dé. Luto ayo. 2-3 mah pasot ngok ko ere supakké kiné koné dai. Tobor bok kodém agé lua suka. Odo ko bím ngo warning bil matai. Luto baru. Émdodém supak bí appi démpé okkai tokuma, olop sin lugu tokuma, olop sin lugu tokuma, agi idolong mane, isupanam bikang bí na. Supak sobe manuhe koi mur bul buli. Ba bro nom okumra rok problem bidang ni nom sego ba okumra tani nom tadang ni édémpé bulu gato tani koné ro gra tani ne phone morang ni nom édémpé kapi lukane lumane na nom kiba eta nom attack korise neki bulu? Koné do érang sulo okkom sin okkai mara baru enekai case dise baru mur karone hol buli. De, all detail lunga bai bito bongai. Édém opan okkai de case di kane. Odokké bro nok dolu okolon? Ngok dolu dé Junkareng Junbor émda. Junkareng Junbor. Junbor. Bro, rokos ka ngo okol dun? Tapi daga. Ngo okol dun, dun nai okolai dune. Supak ngo ukumé dung. Ukumé dung, isa problem sin okol gamangai.